में बुद्धि ही कर दूं। Hare Krishna everyone. We are learning Narasimha Stotram, Prahalada Krit from Padma Purana. We have completed 6 verses. Today we will start with the 7th verse. Repeat after me. Rupam, Rupam, Gandho, Gandho, Mano, Mano, Buddhihi, Buddhihi, Atma, Atma, Kalastatha, Kalastatha, Gunaha, Gunaha, Etesham, Etesham, Paramarthascha, Paramarthascha, Sarvam, Sarvam, Etat, Etat, Tvam, Tvam, Achyuta, Achyuta, Rupam Gandho Mano Buddhihi, Rupam Gandho Mano Buddhihi, Atma Kalastatha Gunaha, Atma Kalastatha Gunaha, Yetesham Paramarthascha, Yetesham Paramarthascha, Sarvam Etat Tvam Achyuta, Sarvam Etat Tvam Achyutam, Rupam Gandho Mano Buddhihi Atma Kalastatha Gunaha, Rupam Gandho Mano Buddhihi Atma Kalastatha Gunaha, Yetesham Paramarthascha Sarvametat Tvam Achyuta, Yetesham Paramarthascha Sarvametat Tvam Achyuta, Rupam Gandho Mano Buddhihi Atma Kalastatha Gunaha, Etesham Paramarthascha Sarvametat Tvam Achyuta, Rupam Gandho Mano Buddhihi Atma Kalastatha Gunaha, Etesham Paramarthascha Sarvametat Tvam Achyuta. Form, Rupa, smell, Gandha, mind, Manas, intellect, Buddhi, the self, Atma, time, the Kala, and the qualities, Gunaha, the ultimate reality, Paramartha of all these is nothing but you, O infallible one, Achyuta. Rupam Gandho Mano Buddhihi, Rupam Gandho Mano Buddhihi, Rupam Gandho Mano Buddhihi, Rupam Gandho Mano Buddhihi, Atma Kalastatha Gunaha, Atma Kalastatha Gunaha, Atma Kalastatha Gunaha, Atma Kalastatha Gunaha, Yetesham Paramarthascha, Yetesham Paramarthascha, Yetesham Paramarthascha, Yetesham Paramarthascha, Sarvam Etat Tvam Achyuta, Sarvam Etat Tvam Achyuta, Sarvam Etat Tvam Achyuta, Sarvam Etat Tvam Achyuta, Rupam Gandho Mano Buddhihi Atma Kalastatha Gunaha, Rupam Gandho Mano Buddhihi Atma Kalastatha Gunaha, Rupam Gandho Mano Buddhihi Atma Kalastatha Gunaha, रूपं गन्धो मनो बुद्धि आत्मा कांस्तथा गुणाः। एतेषां परमार्थश्च सर्वम् एतत् त्वम् अच्युत। एतेषां परमार्थश्च सर्वमेतत् एतेषां परमार्थश्च सर्वमेतत् त्वम् अच्युत। एतेषां परमार्थश्च सर्वमेतत्। रूपं गन्धो मनो बुद्धिः आत्मकालस्तथा गुणाः एतेषां परमार्थश्च सर्वमेतत् त्वम् अच्युत। रूपं गन्धो मनो बुद्धिः आत्मा कालस्तथा गुणाः एतेषां परमार्थश्च सर्वमेतत्। रूपं गन्धो मनो बुद्धिः आत्मकालस्तथा गुणाः एतेषां परमार्थश्च सर्वम् एतत् त्वम् अच्युत। रूपं गन्धो मनो बुद्धिः आत्मा कालस्तथा गुणाः परमार्थश्च सर्वमेतत्त्वमच्युत। Achyuta. Verse number 8. Vidya Vidye Vidya Vidye Bhavan Bhavan Satyam Satyam Asatyam Asatyam Tvam Tvam Vishamrute Vishamrute Pravrittam Cha Pravrittam Cha Nivruttam Cha Nivruttam Cha Karma Karma Vedoditam Vedoditam Bhavan Bhavan. Vidya Vidye Bhavan Satyam Vidya Vidye Bhavan Satyam Asatyam Tvam Vishamrute Asatyam Tvam Vishamrute Pravrittam Cha Nivruttam Cha Pravrittam Cha Nivruttam Cha Karma Vedoditam Bhavan Karma Vedoditam Bhavan. Vidya Vidye Bhavan Satyam Asatyam Tvam Vishamrute Vidya Vidye Bhavan Satyam Asatyam Tvam Vishamrute Pravrittim Cha Nivruttim Cha Karma Vedoditam Bhavan Pravrittam Cha Nivruttam Cha Karma Vedoditam Bhavan. Vidya Vidye Bhavan Satyam Asatyam Tvam Vishamrute Pravrittim Cha Nivruttim Cha Karma Vedoditam Bhavan. Vidya Vidye Bhavan Satyam Asatyam Tvam Vishamrute Pravrittam Cha Nivruttam Cha Karma Vedoditam Bhavan. You are both knowledge, Vidya, and ignorance, Avidya. You are the truth, Satya, and untruth, Asatya. You are poison, Visha, and nectar, Amrita. You are both engagement in action, Pravritta, and renunciation, Nivrutta. And you are the action taught by the Vedas, Karma Vedoditam. Vidya Vidye Bhavan Satyam. Vidya Vidye Bhavan Satyam. For the tune purpose, we have taken Satyam together. Vidya Vidye Bhavan Satyam. विद्या विद्ये भवान् सत्यम्। असत्यं त्वं विषामृते। असत्यं त्वं असत्यं त्वं विषामृते। असत्यं त्वं विषामृते। प्रवृत्तिं च निवृत्तिं च। प्रवृत्तिं च निवृत्तं च। प्रवृत्तिं च निवृत्तं च। प्रवृत्तं च निवृत्तं च। कर्मवेदोदितं भवान्। कर्मवेदोदितं भवान्। कर्मवेदोदितं भवान्। कर्मवेदोदितं भवान्। विद्या विद्ये भवान् सत्यम् असत्यं त्वं विषामृते। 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 प्रवृत्तिं च निवृत्तिं च कर्मवेदोदितं भवान्। प्रवृत्तं निवृत्तं च कर्मवेदोदितं भवान्। प्रवृत्तिं च निवृत्तिं च कर्मवेदोदितं भवान्। प्रवृत्तं च निवृत्तं च कर्मवेदोदितं भवान्। विद्या विद्ये भवान् सत्यम् असत्यं त्वं विषामृते। प्रवृत्तिं च निवृत्तिं च कर्मवेदोदितं भवान्। विद्या विद्ये सत्यं असत्यं प्रवृत्तिं च निवृत्तिं च कर्मवेदोदितं भवान्। विद्या विद्ये भवान् सत्यम् असत्यं त्वं विषामृते। प्रवृत्तिं च निवृत्तिं च वेदोदितं कर्मवेदोदितं भवान्। विद्या विद्ये भवान् सत्यं कर्मवेदोदितं भवान्। Next verse, समस्त कर्म। समस्त कर्म। भोक्ता च। भोक्ता च। कर्म। कर्म। उपकरणानि च। उपकरणानि च। त्वमेव। त्वमेव। विष्णु। विष्णु। सर्वाणि। सर्वाणि। सर्वकर्मफलं च यत्। सर्वकर्मफलं च यत्। समस्तकर्म भोक्ता च। समस्तकर्म कर्मोपकरणानि च। कर्मोपकरणानि च। कर्मोपकारणानि च। Don't say karana, it is karanani. कर्मोपकरणानि च। कर्मोपकरणानि च। Upakarana means instrument. So Lord is instrument of action. ऐसा करके इधर explanation. त्वम् एव विष्णु सर्वाणि। त्वमेव विष्णु सर्वाणि। सर्वकर्मफलं च यत्। सर्वकर्मफलं च यत्। समस्तकर्म भोक्ता च कर्मोपकरणानि च। कर्मोपकरणानि च। त्वम् एव विष्णु सर्वाणि सर्वकर्मफलं च यत्। त्वमेव विष्णु सर्वाणि सर्वकर्मफलं च यत्। समस्तकर्मभोक्ता च कर्मोपकरणानि च त्वमेव विष्णु सर्वाणि सर्वकर्म फलं च यत्। समस्तकर्मभोक्ता च कर्मोपकरणानि च एव विष्णु सर्वाणि सर्वकर्मफलं च यत्। You alone, O Vishnu, are the enjoyer of all the actions and the instruments of action as well. You are everything connected to action and the fruits that arise from all actions also. Samasta karma bhokta cha समस्तकर्मभोक्ता समस्त कर्म भोक्ता च समस्तकर्मभोक्ता च कर्मोपकरणानि च कर्मोपकरणानि च कर्मोपकरणानि च कर्मोपकरणानि च त्वमेव विष्णु सर्वाणि त्वमेव विष्णु सर्वाणि त्वमेव विष्णु सर्वाणि त्वमेव विष्णु सर्वाणि सर्वकर्मफलं च यत् सर्वकर्मफलं च यत्। सर्वकर्मफलं च यत् सर्वकर्मफलं च यत्। समस्तकर्मभोक्ता च कर्मोपकरणानि च समस्तकर्मभोक्ता च कर्मोपकरणानि च समस्तकर्मभोक्ता च कर्मोपकरणानि च समस्तकर्मभोक्ता कर्मोपकरणानि च त्वमेव विष्णु सर्वाणि सर्वकर्मफलं च यत्। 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 समस्तकर्मभोक्ता च कर्मोपकरणानि च त्वमेव विष्णु सर्वाणि सर्वकर्मफलं च यत्। समस्तकर्मभोक्ता च कर्मोपकरणानि च सर्वकर्मफलं च यत्। समस्तकर्मभोक्ता च कर्मोपकरणानि च त्वमेव विष्णु सर्वाणि सर्वकर्मफलं च यत्। समस्तकर्मभोक्ता च कर्मोपकरणानि च त्वमेव विष्णु सर्वाणि सर्वकर्मफलं च यत्। आज सीखा हुआ श्लोक एक बार मेरे से पारायण होगा। वर्स नंबर 7, 8 एंड रूपं गन्धो मनो बुद्धिः आत्मा कालस्तथा गुणाः एतेषां परमार्थश्च सर्वमेतत्त्वमच्युत विद्या विद्ये भवान् सत्यम् असत्यं त्वं विषामृते प्रवृत्तं च निवृत्तं च कर्म वेदोदितं भवान्। समस्तकर्मभोक्ता च कर्मोपकरणानि च त्वमेव विष्णु सर्वाणि सर्वकर्मफलं च यत्। Repeat after me. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Rama Rama, Hare.